Helo, gobeithio bod pawb yn cadw'n iach ac yn saff yn ystod y cyfnod rili odd a weird yma. Ia, da ni wedi bod yn lockdown ers 100 diwrnod, mercher. Mae'n hollol hurt, ond na fo. Ond mae wedi bod yn cyfnod bryderus i llawer o bobl, ac mae wedi cael effaith ar iechyd meddwl. Yn sicr mae wedi rhoi her i ni gyd o ran sut i ymdopi gyda'n iechyd meddwl a'r ffordd da ni'n teimlo. Felly, heddiw yma, dwi'n mynd i rannu bach o tips i chi ar be dwi'n wneud i helpu fi iechyd meddwl, a dwi'n gwybod bod llawer iawn o bobl eraill yn gwneud y pethau yma i helpu nhw tha hefyd. Felly, gyda pethau'n cychwyn nôl i'r normal o ryw fath, dwi'n licio deud normal, dwi'n yn siŵr os nawn ni fyth fynd yn ôl i normal, gyda ysgolion wedi cychwyn agor o'r wythnos yma, a llawer iawn o blant a phobl ifanc Cymru wedi dychwelyd yn ôl i'r ysgol. Dwi'n credu bod yn bwysig iawn i ni ofalu am ei iechyd meddwl a rhoid y ffordd da ni'n teimlo yn gyntaf. Felly, tip prif un ydy peidiwch ar ei gormod o bwysau yn eich hunan. Yn sicr, yn ystod y cyfnod yma, mae'n bwysig iawn peidio rhoi gormod o bwysau ar eich hunan. Cymwch bob diwrnod fel maen nhw'n dod, a os da chi yn cael diwrnod drwg, just gwnewch eich gorau glas, ac os da chi'n neud rhywbeth bach fatha mynd i'r cawod, rhywch clod eich hunan am wneud hynny, achos mae'n gam enfawr codi o'r gwely os da chi'n cael diwrnod drwg. Felly cofiwch cymryd bob dydd fel maen nhw'n dod, a un dydd ar y tro fel maen nhw'n deud, a gofalwch am eich hunan. Tip prif 2 ydy ymarfer corff. Dwi wedi cymryd y cyfle yn ystod lockdown i wneud ymarfer corff, a just trio pethau newydd. Dwi'n mwynhau neu Zumba, felly be bynnag sydd at eich dant chi, diolch yn gorau bod rhedag na'n byd fel a gallwch chi wneud pilates, be bynnag yoga, be bynnag sy'n eich diddori chi, ond cofiwch, peidiwch a roed gormod o bwysau yn eich hunan. Os ydych chi'n gweld rhywun arall yn wneud lot fawr o ymarfer corff, dwi'n gwybod bod ar social media ac cyfryng cymdeithasol mae pobl yn neud hyn o ymarfer corff. Does am pwysau i chi wneud hynny, just gwnewch beth ydych chi'n gyfforddus yn wneud. Ond tip prif 3 ydy cadw mewn cysylltiad. Felly, gwnewch yn siŵr bod chi'n cadw mewn cysylltiad dros y we ar FaceTime. Dwi wrth modd efo FaceTime, a dwi yn siarad gyda'n ffrindiau yn aml a ffonio nhw. Mae'n bwysig iawn i gael bwrw bol neu siarad aml iawyr yn aml. Ond rwan, gan mae pethau'n dechrau newid, a da ni yn cael gyfarfod pobl o fewn 2 fetr, cofio'r cyfyngiadau. Mae'n bwysig iawn i chi fynd a cyfarfod ffrind, cael panad, cael sgwrs, a just mwynhau a cael amser i ymlacio gyda'ch ffrind. Hynna'n bwysig iawn, chi cofiwch wneud. Yn gyswllt i hwnnw, siarad, bwysig iawn. Os pan mae rwy'n yn gofyn fi beth yw peth bwysica wir amdan helpu eich hunan, siaradwch. Y cam gyntaf i helpu eich hunan ydy siarad am y ffordd da chi'n teimlo. Os ydych chi'n diwrnod drwg, just siaradwch am yr hyn da chi'n teimlo. Does na ddim un broblem bizar. Os diolch eich poeni chi, mae o wirioneddol yn bwysig siarad amdano. Felly siarad i rwy'n da chi'n ymddiried yno am yr hyn da chi'n teimlo, a newch chi wir gweld y pwysau wedi cael ei dynnu oddi ar eich sgwyddau chi. Felly, cam nesaf, dwi'n credu, ydy cadw cofnod. Os ydych chi'n cadw diwrnod drwg, dwi'n credu bod yn bwysig cadw cofnod am yr hyn da chi'n neud yn ystod o'r diwrnod, pa fath o dywydd, faint o gloch, os ydych chi'n teimlo'n waith gyda'r nos neu y bora, neu hyd yn oed pethau bizar fatha alcohol neu caffeine. Mae caffeine yn gallu cael gymaint o effaith ar rywun. Diwrnod blaen, ges i diwrnod bach o'r bryderus, ac o'n i pethau'n mynd rownd yn ymhenni, ac o'n i'n poeni gymaint o bethau. Ond digwydd bod, o'n i wedi cael gormod o caffeine y diwrnod yna, a dyna oedd y broblem. A mae'n bwysig iawn mwyn i chi gallu gweld beth sydd yn gwneud y triggers yna, a gweld beth sydd yn helpu. Os ydych chi'n cael gormod o caffeine, cytio lawr y caffeine gymaint ydych chi'n gallu, a wneith o'n neud gwahaniaeth. Felly, y 2 step ola ydy darllen a myfyrio. Felly, mae'r 2 yn mynd lawn llaw fi gilydd, a deud y gwir. Mae darllen mor
braf a therapeutig, a dwi'n cymryd o fel therapi bach gyda nos cyn cysgu yn lle pigo fyny hwn. Dwi'n ofnadwy a ddrwg ar ôl gweld screen time fi a dwi'n trio ngorau pidio neu gymaint o mynd ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n normal, mae pob yn neud yn ystod y cyfnod. Felly, ia, darllen a myfyrio. Mae myfyrio yn cymryd yn rhoi amser i chi ymlacio a just myfyrio'ch diwrnod a rhyddhau y pwysau sydd arnoch chi. Felly, ia, dyna di tips fi amdan be dwi'n neud i helpu. Dwi'n gwybod bod llawer iawn ohonoch chi'n trio'ch gorau glas, ond mae'n iawn, peidiwch â poeni, mae'n normal i gael diwrnod gwael. A yn enwedig gyda pobl yn dychwelyd i'r ysgol, pob lwc gyda chi, os ydych chi wedi dychwelyd yn ôl, da iawn, ac i rei sydd heb dychwelyd a ddim yn teimlo'n gyfforddus wneud, mae'n hollol fain. Mae'n hollol normal. Peidiwch ar ei pwysau yn eich hunan. Dwi'n un sy'n bryderus amdan yr hyn sydd i ddod. Dwi'n bryderus am pethau yn mynd nôl i normal. A dwi yn cymryd bob dydd fel mae'n dod, a os dwi ddim yn gyfforddus gyda rhywbeth, peidio wneud o, achos dio ddim werth o. Mae'n bwysig iawn i falu am eich iechyd meddwl, a mae'ch iechyd meddwl yn bwysig iawn. Felly, mwyn gofalu am eich hunan, gwnewch i'r hyn dych chi yn gyfforddus yn wneud, ac dych chi'n credu mai dyna di peth bwysica i chi. Os ydych chi'n neud hynny, dych chi'n neud rhywbeth rili da i'ch hunan, a dych chi'n dych chi'n dysgu caru eich hunan a gofalu am eich hunan. A mae caru eich hunan yn bwysig iawn. Felly, gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo a dych chi yn gallu pigo fyny ar y tips bach dwi wedi wneud. Felly, diolch yn fawr i chi am wylio, a hwyl fawr!